Míomh is mis Aedín ní hÉireann agus tá mar raslibh a rís inne chun tuile a elam faoi bhláthanna Fiáine na hÉireann. Tuigeann muid faoin am seo nach mbíonn bhláthanna teoranta do Aedín ach go mbíonn siad de fást mór hímpel ar an tám uilig. So nneocht tá muid a rais bhfíseán agus tá muid chun foghlaim faoi bhláthanna a ástainn i dtailmh fliuch. Inis tá ar géad bhlá feachta goin, mismín miontasach. Is cinál miontas é mismín miontasach agus mar sin is féidir ithe agus bíonn bulla álinn le fáil ó na duilleoga. Ach muna bhfuil tú cinnte an mismín miontasach atá ann nó nachfuil, níl le déanamh ach graim a bheith ar cheantas na duilleoga é a chuimilt le a bhéire agus an sin an bulla a áil. Tá si go hálinn, go hálinn! Fléim muid hena féin céthó táchtach agus úsáideach is a bhí bhláthanna Fiáine fadó nuair nach raibh áiseanna nua aimsirthe ag daoine. Agus bhí mismín miontasach ar cheann dis na bhláthanna is úsáidí an tám sin. Ní hamháin go bhfuil cúrán millis i buint leis an mismín miontasach ach cé go daithníonn an bulla sin linne bhíoch an thorán ag drancadí ar an mulla sin. Mar sin, chuirfeach daoine mismín miontasach is deas sa labba agus ní bheadh aon drancadí grána i cúrsteach arthú. Caithfidh súlanis ar bhlá amháin eile a ásann i dtailmh fliuch agus is sé seo an los míle nó ceothirnach. Creidtar leis na gianta gur córtha, láidir, cardas agus grá is sé an los míle. Mar sin má bhíonn si bhríomh i bunk maidir le céim brontanas gur chortha mo ceannach do mám nó dad nó car leis, té amach sa fork agus peoch los míle thóp. Sílim féin go mbeidh siad an sásta leis. Sinna bhfuil don lá inne a cháirde tásúla gom gur háan sé sin libh, idir an dálinn, impí maribh gónach agus bígí sa tóir ar bhláthanna Fiáine i do cheantar agus ar nóid ba bhrá linne mhór Victory agus bhfíseán a eiscint. Is féidir iad a cheola thugainn ag Ar Scoil ag Cúla4.com. Go dtí an chéidir eile. Slán!